มาแล้วเสียงเปิดเปล่าโอ้เสียงเปิดมาแล้วรอไลฟ์มาเล่นรอไลฟ์ก่อนแป๊บหนึ่งเราจะได้มาดูไลฟ์ด้วยกันอยากรู้เรื่องต่อแล้วอะว่าสการมุดเป็นยังไงบ้างต้องรออีกประมาณ2 อาทิตย์อันนี้ให้ไปอ่าตัดต้นไม้อีกหรือเปล่าเนี่ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ถึงเป็นแบบนี้ต่อไปเราคงไม่ไหวแน่เพราะอาการของกุหลาบมันไม่ไหวแล้วจริงๆอะ ต้องรีบคิดวิธีไม่งั้นปีนี้เราไม่สามารถส่งสมุนไพรทั้งหมดทันเวลาแน่หน้าดินไม่มีปัญหาพวกวัชพืชและแมลงพืชก็กำจัดไปหมดแล้วนี่มันเกิดอะไรกันแน่ทำอะไรกันอยู่อ่ะเธอคุณลูกค้าที่จะมาซื้อสมุนไพรเหรอคืออย่างนี้นะเราต้องคอยส่งสมุนไพรให้อะไรนะวิมาสแตนบิบิมบิมอาร์สแตนเอ๋อ๋อดอกกุหลาบ อันที่จริงก็ถามบรรดาคุณหมอทั้งริวสแตนแล้วโอเคอ่ไอ้นี่มาหรือยังล่ะเนี่ยยังไม่มาไลฟ์ยังไม่มาเลยอ่ะอีก8 นาที8 นาทีอืมเบาจังเอ้ยอะไรอ่ะอ๋อกิจกรรมมันจะหมดแล้วเอ้ยเราจะได้เล่นในนี้แล้วสิเกมคน7 อัจฉริยะอะไรนั่นน่ะ
บทแห่งซิมโฟนีเขายังเปิดเดี๋ยวรอเปิดให้หมดก่อนแล้วค่อยมาเล่นแล้วกันนะวันนี้น่าจะเล่นอันนี้ให้ครบแล้วก็ปิดไลฟ์นี่คราวที่แล้วไม่ได้เล่นเดี๋ยวดูเอ่อเกนชินเวอร์ชัน3.3ก่อนแล้วดูจบแล้วเราค่อยมาต่อกันอู้ไม่ชอบเลยอ่ะไอตัวเนี้ยขี้เกียจมานั่งดูอ่ะนะอืมก็ดีแล้วนี่เสร็จเร็วいい天気ね。暖かいわ。じきにあたりも賑やかになるわね。ๆส่งเควสครับส่งเควสเรามีไอเรซินอัดเม็ดหรือเปล่ามี5 อันนะอัดไม่ได้ละต้องเอาไปใช้ต้องเอาไปใช้ได้กับอะไรดีไม่พ้นอันนี้หรอกมั้งเราเอาไปใช้กับอันนี้ก่อนน่าจะดีกว่าแต่เดี๋ยวก่อนนี่เห็นอะไรเปล่ามันเหลือกระปิดหนึ่งเนี่ยอืมพลังโจมตีความแรงอัตราคิอันนี้อาจจะใช้ได้เก็บไว้อ่าโอ้ปืนพลังชีวิตเหรออาจจะมีตัวที่ใช้พลังชีวิตนะอันนี้อาจจะใช้ได้นานถ้าพลังป้องกันพลังโจมตีเห็นแล้วอายอ่ะดูของแต่ละอย่างดองดองยังไงก็ดองอยู่อย่างนั้นน่ะขี้เกียจมานั่งโละทิ้งความชำนาญธาตุฟื้นฟูพลังงานเอ่ออันนี้ลองอัพดูดีไหมเออกำลังจะบอกเฮ้ยดีดูดีพลังชีวิตโอ้เอ้ยธาตุไม้
เอ้ยน่าสนใจเดี๋ยวอัพอันนี้หน่อยดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวอัตราคิดโคเออเราไปกดตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ยช่างมันอัพอันนี้แหละเอ้ยไม่ใช่นี่โบนัสธาตุไม้เห็นแล้วอายดองอะไรไว้เต็มไปหมดเลยอันไหนใช้ได้ไม่ได้ไม่แยกไม่คัดเต็มก่อนค่อยว่ากันไอ้หาน้ำแข็งกายภาพลงความชำนาญธาตุด้วยมันก็ดูดีนะติดอย่างเดียวเลยพลังป้องกันถ้าเองไม่ไปลงพลังป้องกันอ่ะมันจะดีมากเลยแหละแป๊บหนึ่งนะเฮ้ยพวกมึงแล้วยังไม่มามึงแล้วแต่ยังไม่มาเลยยังไม่มีอะไรตอบรับรอแป๊บหนึ่งเอาเขาปล่อยเป็นภาพที่เป็นวิดีโอมาก่อนเดี๋ยวค่อยไปเปิดให้ดูไฟฟ้าพลังชีวิตรดน้ำพลังไฟฟ้าต้องเต็มโอ้ยชั่วอุ้ยไฟฟ้ามันมีบางอันน่ะที่มันไม่ค่อยดีอ่ะแต่เราจำไม่ได้ว่าอันไหนบ้างอันเนี้ยไอ้พวกที่มันลงพลังป้องกันเยอะๆเนี่ยเพิ่งบ่นไปอยู่ว่าอันที่มันลงพลังป้องกันเยอะๆเนี่ยเออเหลืออีกนิดเดียวด้วยนะอีกนิดเดียวจะไปเวล 20ด้วยนะเออโอ้ยอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้โอเคความแรงกี้อ่ะมีให้ลงไม่ลงโอ้เอ้ยไม่เป็นไรไอ้157ละไหนเขาเขาก็ยังไม่นี่ฮะเวอร์ชันสเปเชียลโปรแกรม3.3มาลงงั้นก็ลงอันนี้ก่อนแล้วกันแล้วค่อยไปดูอืมถ้าน้ำแข็งสิ連気過信か風雪の祝部おさわり禁止風の神召喚化粧อย่างไม่สติเออเอ้ยมีคิดแป๊บหนึ่งด้วยอืมันเป็นดอกบัวมันเป็นดอกไม้พลังชีวิตอัตราคิเพิ่มพลัง
ฟื้นฟูการฟื้นฟูพลังงานแล้วก็พลังโจมตีกำลังเฮ้ยดีจังรู้ไม่ดีวะเอ้ยมันดีนี่หว่าอะไรวะโอ้โฮออฟเกือบดี一両に従え念の表部外者禁止踊りなさいひどいじパタアオนานจังเขาเลือดนานจังความป้องกันความชำนาญธาตุฟื้นฟูเกือบดีแต่ไม่ดีเท่าไรไม่ดีเท่าที่ควรไม่ดี瑠璃のように落ちなさい召喚化粧部外者禁止ว้ายวู้อ้าวついていきますทำไมไม่ค่อยได้ถ้วยที่เป็นแบบเอ่ออะไรนะธาตุเพิ่มพลังโจมตีธาตุเพิ่มขึ้นเงี้ยความชำนาญธาตุเงี้ยเนี่ยอยากได้ถ้วยที่เป็นความชำนาญธาตุอะมายังเข้าๆออกเข้าๆออกดูเงี้ย雪を前霊気発信命ずる競争よ決おさわり禁止飽きちゃったひどいじゃんมาดาอาโอ นานจังโอ้โฮเสียอย่างเดียวเป็นพลังป้องกันทำไมเราได้ถ้วยมาเยอะมากเลยอะมีอยู่2อย่างพลังป้องกันกับพลังโจมตีเอ๊นี่ก็เกือบสวยแต่ดันมีพลังชีวิตมันน่าจะมีแบบว่าเซอร์ไพรส์ครั้งยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแบบไม่มีใน League อะไรเงี้ยมันน่าจะตื่นตาตื่นใจพวกเรากันน่าดูเลย 念の表像แต่เราก็ต้องเตรียมตัวกันยากหน่อยอะแล้วก็อย่างสกินคือแบบมาปีละตัวเอ้ยมาปีละ2ตัวเนี่ยเสียดายอะสกินมาปีละ2ตัวอะอะมีอะไรดีๆที่น่าสนใจบ้างไหมที่เรายังไม่ได้อัปอะยังไม่ได้อัปปุอัปปุอัปปุหมวกชำนาญธาตุเหรอเออไม่ค่อยน่าจะดีเท่าไรอันเนี้ยน้ำแข็งพลังโจมตี2อันเสียดายเสียดายแบบที่มันดันเป็นพลังโจมตี2อันแล้วฟื้นฟูถ้ามันเป็นความแรง Critical อันสุดท้ายมามันจะดีอยู่หรอกทำตาปิบๆอาลอง
ลองดูนี่ลงความชำนาญท่าด้วยแหละนี่ลงทำไมวะเนี่ยพลังโจมตีก็ยังดีที่มันไม่ไปลงพลังชีวิตอย่านะอย่าแบบพูดบอกว่าลงพลังไม่ต้องลงพลังชีวิตแล้วลงให้นะเต็มปากเต็มคำพอจ้ะมายังไม่มาเต็มปากเต็มคำพูดอะไรไม่อยากได้อะไรลงเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอะไรเนี่ยเนี่ยพลังวงกันเนี่ยไอ้เขาอุ้ยโทษความแรงขี้พลังโจมตีพลังโจมตีเอออย่าจริงๆอย่าจริงๆไปไหนอ่ะมอนสเตตเมลุหรือเย่วู้ไปเอาผีเสื้อกลายเป็นว่าเราต้องมาถ่ายรูปก่อนเพราะว่าไลฟ์ยังไม่มาไปหรือเย่ก่อนแล้วกันตอนนี้อยู่หรือเย่หรือเย่นี่เราต้องไปถ่ายโรงแรมจากมุมไกลๆใครดูย้อนหลังกูนี่แบบว่ามึงหยุดร้องเดี๋ยวนี้ต้องเป็นมุมไกลสิต้องเป็นมุมไกลท่าน้ำแข็งสกิลทางท่าน้ำแข็งว่ะเออแล้วก็จุ๊บปุ้งโอเคตุกเป๊ะตุงเป๊ะไปมอนสเตตต่ออืม
ดุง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 มันต้องข้างบนใช่ปะทำไมเราไม่เห็นนะทำไมเราไม่เห็นนะจะบอกนะว่านายอยู่ข้างบนชัดเจนโอเคปีนขึ้นไปสิครับรออะไรล่ะไอ้นั่นมันจะยิงเราไหมอ่ะชาร์จโจมตีดาบใหญ่อ่ามายังอ่ะไม่มาเลยทำไมนานจัง เอ๊ะเอ้าเราก็อุตส่าห์นั่งตั้งนานกลายเป็นว่าอืม She's playing. Did you guys see that? Yes, there's so much geometry, and I took geometry. It looks so cool. Ah, yeah. So, Farazan is an animo character, and she wields a bow as her weapon. Her normal attacks are the usual bow attacks you'd expect from a bow user, so there's not too much to say about that. But her เราก็อุต skills ส่าห์นั่ are ง where เล่นตั้ things งนาน get แต่กลายเป็น interesting. ว่ามา The แล้ว elemental skill deploys เรา a เห็นว่ามันใน polyhedron นี่อยู่ that ตั้ง deals นาน damage โอ้ to โห enemies. After using her skill, her next aimed shot will become a special attack that creates a vortex, pulling nearby objects and opponents in. Oh, nice. So she can clump enemies together. And there's also another thing about her special charged attack. It will create a vortex effect at its point of impact. น้อง And if the ชาร์จ attack ยิง hits an enemy or ally member, แล้ว it'll apply รว a บเลยเหรอ mark and create a vortex after a short delay. Okay. So it looks like there will be a lot of potential uses for this attack. Travelers will have to experiment with it and see what they come up with. อันนี้เป็นสกิล I ของ think น้อง it'd be เองใช่ไหม amazing to try hitting teammates with the arrow in co-op modeยิง and have them ที charge แล้วก็ into อ the อกมา enemies to group them all together. I'll have to see who wants to try that with me. After unlocking the talent Impetuous Flow, the time เอาไว้ required ร for วบ fully charging ได้ Farazan's next shot will be reduced, and the arrow will reduce the target enemy's animo resistance. In her elemental burst, she deploys a dazzling polyhedron and releases a whirlwind pulse. Throughout its duration, the dazzling polyhedron will continuously move along a triangular path. Once it reaches each corner of that triangular path, it will unleash one more whirlwind pulse. Yeah, 1 minute she's here, the next she's gone for 100 years. Bada boom! No. Nyah, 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 nyah. งะงะ Even งะ Sino's jokes are funnier than that. It was pretty All funny. right. Anyway, let's hear what effects these whirlwind pulses have. Sure. When the whirlwind pulse hits Anti- opponents, it will decrease their animo resistance. It will also apply an animo damage buff effect to all nearby party members when it's unleashed. Travelers should note that the effective range of this buff is อันติ quite มัน large, and it's not เป็นสาม just เหลี่ยม within the อะ whirlwind pulse itself, so there's no หนึ่ง need to ส go อง chasing สาม the polyhedron. After unlocking her talent, Lost Wisdom of the Seven Caverns, when a team member uses normal, charged, or plunging attacks, elemental skills, or elemental bursts to deal animo damage to an enemy, the damage will increase based on Farazan's base attack. This effect can only be triggered once for a certain duration of time. Oh, so it seems she'll be the solid support. Yeah. Totally! And as a researcher of mechanics and puzzles, Farazan has taken it upon herself to explore many ruins, with her Oh, travels like the taking path. her all across Sumeru. เมรู Her exploration talent reflects this, น้ and อง she gains more rewards when dispatched on a Sumeru expedition for 20 hours. I'm sure no other mentor in Haravatat has 100 years of experience in solving puzzles. Yeah, I gotta say, that's pretty hard to beat. Mhm. So, the big question is, when can travelers expect to get these new characters? That is a good question. Let's talk about the upcoming event wishes.
In the early part of version 3.3, the Wanderer and Wish Arataki preview. Ito will be available via their own event wishes. Farazan will also be making her debut in these event wishes. In the later part of version 3.3, we'll be seeing ทำไม rerun event wishes for both the Raiden ไปอยู่ Shogun ตู้ and เลข Kamisato Ayato. And last but not least, the new 5-star catalyst, Tule Tula's Remembrance, will be appearing in a new weapon event ไป wish. พึ่ง And that's not all. In คั version มภีร์ 3.3, 2 brand new artifact series ข will อง become สกา available. ลามุส So travelers should be sure to check out the corresponding domain. จะเรียกว่าคัมภีร์ก็ไม่ได้ More นะ artifacts! Alright. I hope travelers ทำ will อะไร have ได้ fun บ้าง experimenting แอ and นิโม trying บว new ก combinations with these. 15% Yeah. Okay, เอ่ we've อ already talked about a ton of new content, so why don't we take a quick break with Target another attack redemption hit. code? Sounds Open it. good. Roll out Yeah. the code. Woohoo! มาแล้ว โค้ดครับโค้ด Welcome back to the version 3.3 มีขอ special งมา program. คือ Okay, Patrick, what do we ดา have บ next? So Dab next, Lek we'll be Lom. covering the upcoming events for the new version. ทุกาบุ That's right. We've already mentioned the Test of Courage event. Tukabu, and I'm sure Shikuri, plenty of you Shikure. were wondering about that. แล้ว So ก็ let's start there. พาราโซAha! อ๋ออันนั้นเอาไว้อัพ here to participate in the test of courage. I can already see a dark aura surrounding the two of you. If you carelessly go running into the event, all it'll take is one little misstep, มา and ผิด the ช่วงใช่ darkness ไหม will อ่ะ swallow you up. Some strange มา and ผิดช่วง unusual ไปไหม things มั may นเลย occur เดือน along ธั the นวา way. ไปแล้วเอ้ย If เดือน you ตุ ever ลาไป feel แล้ว you นะ can't handle it, จ you ริง may ๆถ้ามาช่วง withdraw เดือนตุ from ลา the นะ event น่าจะดี at มากเลย any อีเวนต์เนี่ย time. This is your last ว้า chance. ว I'll count it down. น่าสนใจ 2, 1. Welcome to the test of courage. Enter at your อันนี้ร้าน own ต่อสู้อะ risk. That was pretty interesting. Yeah, I mean, it is a test of courage, so I'm sure there'll be some scary stuff going on there. I ain't scared. Anyway, ฉัน to กลัว successfully clear this event, we'll be facing a series of little tests. Ooh, what's this? Tests, you say? Yes, that's right. Word has it that if you walk around the test of courage, you might find yourself encountering a special sort of game. We've already got the rules down, so I'll do a quick introduction. Basically, travelers will have to What? control a bouncing bar to bounce a ball and use Oh. skill ball effects to break as many bricks as possible. Okay, I'm liking this chop. one. Seems pretty straightforward. During the ชอบ game, น่าเล่น travelers น่า will เล่น be able to trigger elemental chop, reactions chop, to chop, break chop. bricks more effectively. Nice! It even has elemental reactions. อะไร Yeah, ไม่นี่แหละ we can control the เราต้อง character to move the bar. When When the character we're ต้อง using เปลี่ยน is ตั either วตาม pyro, ไอ้นี่ด้วย hydro, cryo, or แต่ต้อง electro, ไปนั่ง the อ่านว่ามันเล่นยัง corresponding ไง element บ้า will be ง applied to the bar. By switching characters, you can change the element of the bar. Okay, all the pieces are falling in place now. The bar can infuse a certain element, and the blocks also have their own elements. So causing a skill ball of one element to hit blocks of different elements will trigger elemental reactions. There, how'd I do? Yep, you nailed it. The bar will add the element corresponding to your character. Besides triggering reactions the way you just mentioned, if a skill ball is already infused by an element and it hits the bar, it will also trigger a reaction, causing the skill ball to have some additional effects. When preparing your team, you can equip modifiers to passive receive ใช้ various ด้วย buff effects, which will help you successfully clear the challenge. Oh, nice. Also, when there are less than a certain amount of bricks on the board, and the ball lands another hit, the bar will unleash fireworks. Whoa, cool. Yeah. Travelers can utilize this effect to break some bricks that would normally be difficult to hit directly. It's like a bonus attack. Oh, Yeah. sweet. So, travelers will need to select characters of the right element,
equip the appropriate modifiers, and use different elemental reactions to break bricks and score more points. And then travelers will be able to use their points to exchange for rewards in the event shop, correct? That's right. Also, travelers will have the option of teaming up and playing the event together in co-op mode. Oh, looks like a lot of fun. Yeah, super fun. Yeah, in addition to this minigame, the Test of Courage storyline will also contain more challenges. Travelers will even have a chance to meet with some good friends again, so be sure to check out this new event. Alright, let's move on to our next event. Okay, so Next next event. up, we have a race event called ต่อไป Across อี the เวนต์ไป Wilderness. ที่ Your objective, collecting Monster. balloons. Woo! I don't know, seems like the Wanderer's abilities might come in real handy here. I know, right? So, in this event, each stage will have wilderness balloons scattered all around. Travelers will need to find as many wilderness balloons as possible within the time limit to earn increasingly better rewards. So, during the challenge, travelers will be able to utilize their character's skills and talents. So, it'll be important to assemble the right team depending on the traits and terrain of the challenge area. Oh, interesting. interesting. Yeah, so travelers can also use something called the Wilderness Compass to obtain various buffs, which include enhanced เหมือนจะ jumping capabilities, หลายที่หรือเปล่า increased movement speed, or unlimited stamina, etc. Ooh, เพราะว่าตรงนี้มันก็ However, ดี you เย่ can แสด only งว่า claim one buff อ๋อ during each challenge. ว่า You must consume blessed energy to use the ตัว compass แต่แว and ดเนี่ย gain the selected ให้เรา buff. ไปเก็บบอลลูน You may charge the compass up by finding wilderness balloons or interacting with blessed energy in the challenge. Or you can always wait for the compass to passively charge over time. Yo, this event looks pretty crazy. It's almost like watching parkour. Yeah, there are two different kinds of wilderness balloons in these challenges. The first is harvest balloons, which will increase the overall progress of your search for wilderness balloons. The other kind is sonar balloons, which will cause several harvest balloons to appear around you for a set amount of time. That's awesome. So there will be 5 stages available for this event, and travelers will need to consider the conditions and terrain of ปี each นกัน stage หน้ามืดตา to มัว come up with the บ best อก way เล to ย complete it. Also, travelers may team up in co-op mode for challenges. Ooh, more chances to play together. I love it. Yeah, same. Okay, let's move on to our next event. Everyone's favorite game of hide and seek is back ตามอี with เวนต์ the แล้วนะ Wind Trace event. Hide and seek อี And ก of แล้ course, ว this is going to be another co-op event, and I, for one, am super excited for it. There's nothing like a good co-op. Many of you might already be familiar with this event by now, but there have been a few changes. Let me introduce what travelers can expect to see this time around. We can probably skip some of the basics this time. You know, players either hide or seek. And then... Okay, wait a second. There actually might be some new travelers out there who've never seen this event before, so why don't you start with some of the basics? Right, good point. Okay, let's start at the beginning หรือ then. หา This is a game with a long history in Mondstadt. Travelers will be split into 2 different sides, the rebels and the hunter. You will need to use skills and master the art of hiding or chasing down others to win this event. The goal of the hunter is to capture all the rebels, while the rebels run or use other means to keep themselves from getting caught by the hunter. Okay, that's straightforward enough. So, what else you got for us? Well, some travelers may remember playing as the rebels and เมื่อกี้ getting เดินต่อหน้า caught ต่อตา early in the game. Once that would happen, all you could do was spectate and watch the rest as the others continue playing. But this time around, once you're caught, you'll still be able to participate in the match even in สวัส observer ดี mode. คนที่เข้ามานะ Ooh. Yeah, it's pretty มี cool. คน Once เข้า you're มา in ดูเป็นเพื่อน observer ด้วยแฮะ mode, you can't be seen by other players and will receive the illusory สวัสดี beacon skill. This skill will allow you to place a random beacon to confuse the hunter. If your beacon successfully tricks the hunter and is destroyed, then the hunter will suffer an อ๋อ obscured ใคร vision. โดนจับได้ก็ So มาป่วน even after มาป่วน you've ได้ been ด้วยเหรอ captured, you can be like a little ghost trying to help your teammates by disrupting the hunter. Yeah. That's pretty fun. And at least you won't have to sit โอเค there and just watch เพ the ราะว่า rest of ต the อน match anymore. ไอ้ Exactly, ไฮแอนซี but what ก่อน does หน้า the นั้น hunter get this มัน time? I มัน mean, we ป่วน gotta ไม่ keep ได้ it อะ fair. มันทำ Some อะไร new ไม่ได้เลย reward arts have been เรา added แค่ for both the hunter and the รอ rebels. จนกว่าเวลาจะหมด Hunter หรือ will ว่า now หา be able เสร็จ to use the hunter's net. This net can be thrown and will remove any rebel disguises within its range, and will notify the hunter that a rebel was detected. If a beacon is caught in the net, it will be destroyed, and the hunter will not suffer from obscured vision.
Nice. So I guess if you love มัน playing เอาไว้ Hunter, you'll probably love this. หาคน Oh ไก yeah, ล you ๆเหรอ definitely should. The skill rebels Đúng rồi, used chẳng in hạn. previous versions of the game to place beacons can now only be used by players in observer mode. However, the rebels will be able to use an all-new concealing beacon skill. This skill will allow you to deploy a beacon for a set duration and remain invisibleตัว while ล่อ you're ด้วย around that beacon. All ตัวล่อข้าง players, เดิมปะ including your rebel teammates, will be unable to ไอ see อัน you นี้มัน while you're invisible. ล่องหน If the concealing beacon is destroyed by the hunter, then the hunter will have their vision obscured for a short time. Sounds pretty fun, huh? Yeah. Yeah, so even if you end up being captured by the hunter at the start of the game, you'll still be able to participate and assist your teammates. And did I mention Primo Gems and other rewards? The good stuff. So be sure to check it out. Oh, that's awesome. Seriously, I can't wait to play with friends. Okay, our next event is a combat-based event. Time for some combat! Whoop, whoop. In a forbidden place warded by dust and sand, Combat Event mysterious foes have Mystery assembled lines Dungeon of fortifications to Mystery stop your Dungeon coming. เอ่อ That's right, a new edition of Misty Dungeon will arrive in version 3.3. Stoked. Sweet. But this time around, there will be a total of 7 trials with รู้ different สึก themes ว่าครั้ง awaiting นี้ you นี่ in the นั่น Misty Dungeon. ไม่ใช่ดันเจียน Each has a Event different มี ley line disorder, เยอะอยู่ and นะ travelers will have to adjust their teams according to the 4 อันแล้ว disorder's เนี่ย effects and the distribution of enemies. There will also be trial characters for you to select from as well. After entering the domain, travelers will need to go and complete 3 challenges to collect เปิดใช้งาน ancient รูน runes. 3 อัน After collecting power from 3 ancient runes, we can power up the control array and proceed to the final challenge. Also, throughout the trial, additional benediction mechanisms and challenges will appear. Travelers may choose to interact with these to increase the ley line disorder's effects or revive and heal your team. You know, if it were up to me, I'd say just go for all the challenges. I know, but travelers should keep in mind that the challenge objective for each trial might be different, so be sure to check the objective and aim for that while proceeding. In terms of rewards, travelers can look forward to winning Primo Gems and other various prizes. Yes! Ooh, I like prizes. And last but not least, version 3.3 will also have leyline overflow events. Eh? Travelers can look forward to saving their resin and earning more Mora and experience books. Nice, that's awesome. That'll be great for all the travelers out there still leveling up all their new characters. And even if you don't need those resources now, it's always good to stock up and have more on hand, am I right? ได้ไลฟ์ Yeah. คูณ So 2 travelers looking to upgrade their characters won't want to miss this. Yeah, I mean, this is all good stuff. In addition to the new version's แล้ว limited ก็ time event, เกมคน version 7 อัจฉ 3.3 ริ will ยะ also be adding a new เราจะได้เล่นเกม permanent คน game 7 mode อัจฉริยะแล้ว called Genius Invocation TCG. Genius Invocation TCG! But before we get into that, let's take another quick break and enjoy a redemption code. Heck Yay! yeah. Slap that code on the โค้ screen. ดแค่บนเกมฟรี 100 เพชรกับ 50,000 โมล่า เกมคน 7 อัจฉริยะ รีบใช้นะจ๊ะ หมดวันพรุ่งนี้ Welcome back, everyone. During our journey into VAT, we've stumbled across several NPCs talking about a game called Genius Invocation TCG. So next, we'll introduce this card game that's been taking to VAT by storm. In the version 3.1 special program, we already revealed that Genius Invocation TCG will be a card game where we can challenge various characters and NPCs or battle against your friends. But there is actually a legend behind this game. It is said that a young guy in Sumeru found an ancient casket of tomes in the attic.
he opened it and discovered that the soul of an ancient TCG player called the Crocodile King had been captured inside. What a name. It turns out that the Crocodile King was King Deshret's viceroy, who battled an opponent named the Ibis King. During the match, the Crocodile King fell prey to his opponent's scheme and was sealed away in the Casket of Tomes. Ouch, game over. After being unexpectedly released by the kid, เดี๋ the ยวนะเมื่อกี้ Crocodile เราเห็นอะไร King possesses him เมื่อกี้เราเห็นอะไร and แปล helps ก him to gradually climb the ranks to becoming a legendary TCG player. Nice. ๆบาลาเดีย Hang on, is เอ็ it ง just ทำอะไร me, or เมื่อ does กี้ that kind of sound like the plot to a light novel or something? You're right. It turns out that Yai Publishing House is about to release a hit light novel series based on Genius Invocation TCG. Okay, now this is starting to sound like a plug for Yai Publishing House. Maybe. But anyway, that's the legend on how Genius Invocation TCG came to be. Though it's probably just a story they came up with for marketing the game. So while you were telling us about the story, I was over here researching the rules to the game. Basically, Genius Invocation TCG is a game where you use a เราสามารถ constructed ดวล deck of กับ cards to duel NPC against ได้ an opponent. The objective is to defeat all of your opponent's character cards. That's right. Also, there are many features and mechanics in the game that resonate with Genshin Impact's gameplay, so it shouldn't be too hard for น่า players ส to น get the hang ใจ of. ดี Right, I even saw some elemental reactions in the gameplay. Yup, a constructed deck must contain character cards. And as you might expect, these character cards have a normal attack, an elemental skill, and an elemental burst. So when a character card deals elemental damage to an enemy, it will cause them to be affected by that element. Then, you can switch to a character card of a different element and use their abilities to trigger an elemental reaction. Wait, did you guys notice that there are even monster character cards? Can we even make a deck of, like, just the monsters from the โบ game? เคนดับโบเคน You're really getting into this, Max. Heck yeah, I am! เย้ I like card games! Who doesn't? So in Genius Invocation TCG, all actions require you to spend elemental dice. Each round, both you and your opponent will roll 8 elemental dice. Each of these elemental dice can have any one of 8 elemental attributes. Hold on, but there's only 7 elements in the world of Teyvat. You're right. So in addition to the 7 standard elements, there's also one called the Omni element. The elemental dice required for a character card to perform an action correspond to the character's element. So, for example, a Pyro character like Diluc needs either Pyro or Omni elemental dice to perform an action. Clear now? Yep, crystal clear. Also, elemental dice can be used to switch characters or play a variety of other cards, such as equipment cards, event cards, What the and hell support is cards. this All these cards create the potential for a variety of strategies. Right. While playing Genius Invocation TCG, travelers can earn player experience, which will increase your player level. As your level increases, you'll be able to challenge more characters and NPCs. By completing challenges, you may earn lucky coins, new cards, or other rewards. Lucky coins can be exchanged in the event shop for cards, or can even unlock dynamic skins for certain cards. Dynamic skins? Those are cards that have moving illustrations, right? That's right. All character cards can unlock a dynamic skin. After unlocking that, there'll even be a cool bonus animation whenever you cast that character's elemental burst. Cool. And if you're confident in your TCG skills, you can also invite a friend to duel. After reaching a high enough player level, โอ้ you'll even unlock a ดวลกับ matchmaking คนอื่น mode. ได้ด้วยเหรอ So be sure to give it a try. Travelers should note that playing against your friends or other travelers won't count towards any leaderboards or provide any rewards. So you can relax. It's all just for fun. Okay, that's everything we have for Genius Invocation TCG, and that brings us to the end of today's special program. Oh. So, what did you think? Why does Valeu. it have to be over? There's so much that this version has to offer. Even Yeah, I Yo, can't even take it all in wow. right now. I'm just super stoked to be part of this. I think I just gained some Kuguryoku points just doing this whole thing, so. Man, the new characters look cool. I know, what about Scaramouche hovering? Like, that's insane. I know, that's awesome. That's super dope. That's awesome. And I cannot wait to play in some of these events and mini games. I'm super excited.
This was so fun. I'm really glad that we got to do the special program together. I'm so happy I got to come back for another special program. This is my 3rd time being on one of these, and I can't wait for number 4. I'm counting. I'm so happy. This is my first one, so thank you for having me. Doesn't it feel good? Yes. Doesn't I it feel good to honored feel be here. special? Seriously, Do I'm you like- feel special? I really do. Thank you. Well, I think this is the end of our special program. So I hope everyone enjoyed it, and we'll see you in game. Okay, bye. Bye. Okay, bye, everybody. เดี๋ยวมาดู Bye, ย้อนหลังกัน everyone. ยังไม่ได้ดูช่วงแรกอ่ะ See you later อย่า See you later หมดแล้ว See you later อยากดูย้อนหลังอ่ะ มันไม่มีถ่ายทอดสดย้อนหลังเหรอ เหมือนทุกทีอ่ะ ทุกทีก็ทำถ่ายทอดสดย้อนหลังไม่ใช่เหรอดูเอาไงดี เล่นอันนี้ต่อแล้วกัน แต่ไม่ได้ถ่ายรูปให้ครบเลย のどかな時間がもっ อ๋อไม่ใช่ ผิดไปปิดหน้าตัวเองทำไมล่ะ อันนี้น่าจะอยู่ข้างบนนะ พาดไม้ใช้ท่าเดินหรือวิ่ง เปลี่ยนตัวแป๊บ มันได้ลายอะไรน้องนายฮิดะปุ๊บโอเคปุ๊บแค่สักนิดแล้วกัน ไป อะไรกันเรา やっぱり自分の目で見てこそ世界の美しさを感じられる。 อืม อ่ะ อยู่ข้างบน มันจะเลยปะวะ ใช้ตัวไฟแล้วมันอยู่ท่าว่าง เอาไปเลย นี่เลย โยอีมิยะ ลูก ไม่ท่าว่างหน่อยเหรอ โอเค ไปหลบมุม
ด้วยดอกไม้ไฟกลางทะเลทรายภาพนี้ใช้ได้วะดอกไม้ไฟกลางทะเลทรายของเขาน่าสนใจดีนี่ ไปลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวมาเปิดไอ้นี่นิเกะต่อ วันนี้มาดูแค่แพท 3.3 แล้วก็จะไปเล่นนิเกะต่อละสักครู่เดี๋ยวเปิดไลฟ์ใหม่